Turang ras senina i bas kekelengen Tuhan Jesus Kristus, jumpa ka kita i bas perpulungen jabu-jabunta berngi si sekali enda. E me kap antara tanggal 9 seh ku bas tanggal 15 Mei 2021. Dage sope kata Dibata kuogeken ku tengah-tengahta si jadi bahan perpulungen jabu-jabunta, marilah ras lebe kita kerina ertoto. Ertoto sibenaken. Bujur isehken kami man baNdu, Tuhan, i bas penaruhkenNdu kegeluhen kami mejuah-juah seh ku bas berngi enda. Banci denga kami jumpa ras Kam arah kataNdu i bas perpulungen jabu-jabu kami, amin gia secara daring si ilakoken kami. Tek kami, o Tuhan, la e engkurangi kuasaNdu hadir i tengah-tengah kami, ras la kabo e engkurangi kebadianNdu. Tek kami, Kam hadir i tengah-tengah kami arah kata e. E maka kemahenNdu si percayakenNdu jadi babahNdu ngerana pe ku tengah-tengah perpulungenNdu. Urasi ras petungungken alu Kesah Si Badia, maka ngasup ngataken sura-sura Tuhan, gelah alu bage iantusi kami ka sura-suraNdu i bas berngi enda man kami sekalak-sekalak. Kami pe kerinana, o Tuhan, urasilah alu kuasa Kesah Si Badia, gelah siat denga kataNdu e i bas pusuh kami, lebih-lebih pemegi kami pe payo denga kerna kata kebenarenNdu. Sebab tek kami, o Bapa, kataNdu e me ngenca si tuhu-tuhuna si mbabai kami nggeluh ku bas kebenarenNdu. E maka Kam dage si engkawali ras masu-masu kami. Ngerana Kam, Tuhan, kami enggo sikap megikenca, reh kami man baNdu ertoto i bas gelar Tuhan kami Jesus Kristus, Juru Selamat kami si nggeluh. Amen. Dage turang senina i bas kekelengen Tuhan Jesus Kristus. Kata Dibata si jadi palas guna man bahasenta i bas perpulungen jabu-jabunta berngi enda, ibuat i bas padan si mbaru nari, e me kap i bas 1 Petrus 3, kuogeken kari mulai i bas ayat 14 seh kari ku bas ayat 22. Kuogeken katana nina bagenda. 1 Petrus 3 ayat 14 seh 22, katana bagenda nina, "Ngenanami kiniseran erkiteken perbahanen si mehuli. Tapi aminna pe arus kam ngenanami kiniseran erkiteken kam ndalanken si mehuli, malem me atendu. Ola kam mbiar nandangi ancamen kalak, janah ola aru atendu. Tapi mehamatlah kam man Kristus i bas pusuhndu, janah pehagalah Ia selaku Tuhan. Ersikaplah katawari pe guna njabap kalak si mindo gelah iterangkenndu pengarapen si lit i bas kam. Tapi bahanlah e alu lemah lembut dingen mehamat. Jagalah maka pusuh peratenndu tetap bersih. Alu bage, adi ihina kalak kam, kalak si encekurahi lagu langkahndu si mehuli selaku kam pengikut Kristus, jadi mela iakapna erkiteken kai si ikatakenna. Sebab ulin me ngenanami kiniseran erkiteken perbahanen si mehuli. Adi kin enda sura-sura Dibata, asangken erkiteken perbahanen si jahat. Sabap Kristus mate cukup sekali saja ngenca erkiteken dosa-dosa manusia, janah sekali saja ngenca Ia mate. Ia kalak bujur, mate guna kalak perdosa, gelah banci kam ibahanNa rembak ras Dibata. Ia mate secara daging, tapi ipegeluh secara Kesah Si Badia. Janah i bas kuasa Kesah e, lawes Ia meritaken berita i bas Dibata nari man tendi-tendi si tertaban, e me kalak si la kemalangen man Dibata, asum Dibata alu saber nimai wari-wari Nuah ndungi perahuna. Lit piga-piga kalak ngenca si i bas perahu e, e me waluh kalak. Janah kerina selamat arah lau e. Lau e nggambarken lau peridin si nelamatken kam genduari. Lakon peridin e labo mbersihken kula i bas si melket nari, tapi lakon peridin e, e me padan si ibahan man Dibata alu pusuh peraten si bersih. Lakon peridin e nelamatken kam arah kekeken Jesus Kristus i bas si mate nari, si enggo lawes ku Surga, janah genduari Ia ringan arah kemuhen Dibata. Ia merentah subuk nandangi malekat-malekat ras penguasa-penguasa, bage pe gegeh si debanna. Seh i jenda kata enda. Selamat malam, Salom lebe man banta kerina. Jumpa ka kita i bas perpulungen jabu-jabunta berngi si sekali enda. Kata Dibata enda si jadi tema i bas perpulungen jabu-jabunta berngi si sekali enda nina, "Pehagalah Kristus selaku Tuhan." Kuulihi ya, "Pehagalah Kristus selaku Tuhan." Jadi, ope aku seh ku bas tema enda, perlu lebe sieteh latar belakang kuga kin perpulungen kalak Kristen i bas masa-masa Rasul Petrus enda nuratken suratna. Memang adi sinen, nai nari seh kasa genduari pe, secara umum, kegeluhen kalak si tutus erkiniteken i bas dalan Kristus, melala kal nge kalak si la senang. Lebih-lebih i bas paksa surat enda itulisken oleh Rasul Petrus. Kegeluhen kalak Kristen e ianiaya, iayak-ayak, ipelawes. Erkite-kiteken, lit me situhuna sada pemahaman bahwa si iteki kalak Kristen e, si iikuti kalak Kristen e, e me kap kalak penjahat. Sebagai bukti, ia mate i kayu persilang, e me arah ukumen kalak jahat. Isina kal dekam, kai pe ninta si deban ah ngerana-ngerana, kai pe ninta man kalak e ngerana, adi iidahna bahwa si isembah kita e, katakenlah si tek kita man bana e, tah si man ikutenta e, mate i kayu persilang, e hukumen man kalak jahat. Jadi, perbahan em situhuna lit keragu-raguan kalak bahwa kita enda ka pe situhuna ngelakoken kejahaten, dikune ja kita banci tading ras jelma si nterem e. E maka kuulihi. Enda me salah sada situhuna si mengancam kegeluhen kalak Kristen. Ras enda ka me erbahanca situhuna kalak Kristen e menem lanai bo nyaman i bas tading i tengah-tengah masyarakat. Namun, kai si ikataken Petrus turang senina i bas kekelengen Tuhan? Lit sada si meherga kal. Kuakap da kam adi inenndu pe i bas Pustaka Si Badia, khususna i bas 1 Petrus. Lit kal nge situhuna itekanken Paulus bahwa gelah lit min keyakinen kalak Kristen e, i ja kita ngaloken Jesus Kristus e, jem situhuna iangkat kita jadi imam-imam raja. 1 Petrus 2 ayat 9. Jem situhuna kita isahken jadi anak-anak Dibata, sikerajangen Dibata. Bahkan anak Dibata si meganjang. Haruslah banci lang e jadi sada keyakinen kalak Kristen. Artina, adi enggo e jadi sada keyakinen kalak Kristen, tek kita bahwa kai pe si menghalangi sura-suranta e, kai pe si sifatna mengancam ku bas kegeluhenta. Adi enggo lit sada keyakinen i bas kita bahwa kita adalah bangsa pilihan, imam-imam raja, anak Dibata, sikerajangen Dibata. Ula mbiar. Ula mbiar. Em salah sada itekanken Petrus. Dage, i jenda pe bage, tanda bahwa kita e sebagai kalak pilihan, bangsa pilihan, imam-imam raja, sikerajangen Dibata, haruslah banci lang i ja pe kita mampu ncidahken biak-biakta si mehuli. Ulih, ya. I ja pe min harusna kalak Kristen e mampu ncidahken biak-biak si mehuli. Artina, bicara lingkungan si la mehuli sekali pe kita mungkin berbaur i je. Tapi teridah, kita kalak Kristen e mereken sada suasana si tuhu-tuhu mehuli, gelah sada ras si debanna teridah je gambaren kedamen. Em iidah. Engkap me maka ndai jenda ikataken Petrus, padin nge si tuhuna, adi kin bage kehendak Tuhan, kita ngenanami kiniseran erkiteken perbahanen si mehuli daripada perbahanen si jahat. Em ikataken Petrus. Bage pe lit i jenda ikatakenna. Maka kepeken kita selaku kalak si erkiniteken man Tuhan e, i bas kita ngelakoken perbahanen si mehuli e, bicara ipandangi kalak pe kita, ihina kalak pe ita, nina. Mela sendiri kari iakapna erkite-kiteken. Payo kin kita ngelakoken perbahanen si mehuli? Kasarna kan, la lit sitik pe banci isalahken kalak e kita, sebab memang kin kita ngelakoken kerina perbahanen si mehuli. Kuga kita ngelakoken perbahanen si mehuli e? Tentu turang senina i bas kekelengen Tuhan. Arah nggitna kita erlajar ras makeken pedah Tuhan. Kuakap enggo radu ras kita meteh. Ya, radu ras kita meteh. Jesus i bas praktek kegeluhenna, ya. Kuakap ise pe si reh man bana, kecuali kalak si kin atena ncobai ia. Gelarna pe ncobai, kam la kap mehuli ukurna e. Ise pe si reh man bana, la sada pe itolakna. Sebagai contoh, kalak si sakit-sakit pe kapndu, kalak si gadamen pe kapndu. Kerina banci kapndu isampati Jesus, kerina banci kapndu itolong Jesus. Kurang gua nari nge akapndu. Kurang gua nari nge akapndu. Bahkan pengajaren si luar biasa kal ikataken Jesus. Kelengi temanndu manusia bagi kam engkelengi badanndu jine. Lebih kasangken si ndai. Ya, si menarik kal ikataken Jesus kai kapndu nina. Imbang-imbangndu pe kelengi, totokenlah. Gua nge kapndu. Terus terang turang senina i bas kekelengen Tuhan. Adi imbang-imbangta pe kapndu ngasup kita engkelengisa. Adi imbang-imbangta pe ngasup kita kapndu notokenca ku si mehuli. Kuakap terus terang, em pagi intina manusia banci nggeluh i bas dame. Em intina manusia banci nggeluh i bas dame. E maka, jelas kal turang senina i bas kekelengen Tuhan i jenda ndai ikataken Petrus. Maka kepeken tuntuten-tuntuten si isehken nandangi kalak Kristen e, kuulihi bagi tangtangna ndube, mela me pagi akap kalak si nuntut e, sebab la teridah, la terbuktiken bahwa perbuatan-perbuatan kalak Kristen e perbuatan si la mehuli. Kristus enggo leben si tuhuna mereken keteladanen nggeluh. Engkap maka dahndu adi sinen i bas praktek Yesus si tuhuna. Nggit Ia mate engkorbanken diriNa. Bahkan i bas kebujuren e ipekeke Ia i bas si mate nari. I bas kiniulinna e, kasarna kal dahkam sebagai Ia Anak Dibata, kematen pe la ngasup nagangi kesahna e, kematen pe la ngasup nagangi dagingna e. Keke Ia bas wari peteluken. E maka dahndu, adi nina ndai i jenda ikatakenna bas Pustaka Si Badia, kepeken Kristus e mate, e guna dosa-dosa manusia. Enggo jelas ya, Kristus e mate guna dosa-dosa manusia. Kasarna kal guna kalak perdosa. Labo guna kalak bujur. Jem kita, jem kita atan i bas ngaloken Yesus e, kita enggo ialemi dosanta, sebab i bas kematen Kristus e, ban kita tek, kita enggo ibebasken. Kita enggo terkelin. Em pengorbanen Kristus. E maka dandu, isina kal kita pe min harusna ngasup ka ngelakoken biak-biak si bagi enggo ibahan Tuhan Yesus, gelah nggit ka kita berkorban, labo hanya guna kalak bujur, labo hanya guna kalak mehuli. Memang enda kam adina berkorban guna kalak mehuli, membela orang-orang baik, ise kal pe si tuhuna ngasup. Tapi sekali enda membela, berkorban untuk orang-orang yang berdosa sekali. Jem kepeken atena, gelah kita banci ngelakoken bagi enggo ibahan Tuhan Yesus. E maka seh kita ku bas tema, "Pehagalah Kristus selaku Tuhan." Enda penting kal ya. Kalak Kristen memang harus yakin. Sebab dah kam i bas jaman genduari enda pe muncul me pengajar-pengajar si memang menyalahken kai ndube si enggo iyakini kalak Kristen. Kai kin e? Yesus sebagai Tuhan. Kulihi ya, Yesus sebagai Tuhan. E melala genduari e. E maka ula mamang atendu, ise kita kalak Kristen la jelas man banta Pustaka Si Badia. Ise kita kalak Kristen la jelas man banta ise kin Jesus e. Je maka melukah kita lepas, melukah kita nadingken dalan keselamaten e. Minggu si ngaloet enggo kukataken, Yesus Kristus e situhuna, Ia me Juru Selamat. Ise pe la seh ku Bapa adi la arah Aku, nina Injil Johanes. La lit gelar si itentuken Dibata i belang-belang doni enda erbanca manusia terkelin. Yesus ngenca, nina ka Perbahan Rasul-Rasul ah. E maka sekali enda ateku ngajari kita. Mumpung tema enda ngajari kita pehaga Kristus selaku Tuhan, perlu kal maka ndai kukataken, kalak Kristen e yakin seyakin-yakinnya bahwa Yesus Kristus e adalah Tuhan. Sebab engkai? Kuakap dah kam, Yesus e labo kenca Ia tubuh saja ikataken Tuhan, la. Nai pe kepeken ope Yesus tubuh, lebih 500, 600 tahun si lewat. Nabi Jesaya enggo pernah bernubuat. Sebagai contoh, Jesaya 7 ayat 14. Sebagai contoh ya, kaina isina, dage genduari Tuhan mereken tanda man bandu, nina, e me. Mehuli me pagi kula si nguda-nguda e, jenari ipupusna me sekalak anak dilaki, janah ibahan gelarna Imanuel. Tuhan ras kita. Enggo nai leben e inubuatken. Si enda merujuk ku bas Maria, sekalak si nguda-nguda e si ertunangan ras Jusup. Bage pe disinin umpamana i bas Miha 5 ayat 2. Nina Dibata, "O Betlehem i Eprata, amin i Juda kam kuta si kitikna, tapi i bas kam nari kupekeke sekalak si ngerajai Israel, si asalna i bas adi-adi nari, i bas paksa si nuria nari." I ja Jesus tubuh? Jerusalem tah Betlehem? Betlehem. Merujuk ku bas kelahiran Tuhan Yesus. Bahkan adi sinen pe berita malaikat, ope Maria mehuli kulana. Lukas 5, kulihi ya, Lukas 1 ayat 32. Kai nina je kata-kata malekat ngataken Yesus e si bakal tading ntah pe lahir arah Maria si nguda-nguda e? Ia pagi jadi kalak si mbelin, dingen pe gelarna, dingen pe igelari Anak Dibata si meganjangna kal. Si meganjangna kal. Tuhan Dibata pagi njadiken Ia jadi raja bagi ninina Daud. Lit i je kata Anak Dibata si meganjangna kal. Adi enggo Anak Dibata si meganjangna kal, labo kam pang ngatakenca Ia Tuhan? Coba. Coba. Bage pe adi sinen ka terdauhen. Asum Jesus enggo mulai erdahin. Sa enda dekam enggo, bagi minggu si enggo lewat pe enggo kukataken. Johanes 1 ayat 21. Johanes Peridiken ngatakenca Jesus e situhuna reh, Ia me kap Anak Biri-biri Dibata si ngangkut dosa doni enda. Asum Jesus pepalem sekalak dilaki si pangpangen, ngerana Jesus i bas Lukas 5 ayat 20, kai kap nina? "O senina, dosandu enggo ialemi." Ya. "O senina, dosandu enggo ialemi." Hebat, ya. Bage pe bas Lukas 7 ayat 48, enda pe pernah enggo kukataken. Asum diberu kalak jahat laguna reh minaki Jesus i rumah Simon kalak Parisi. Kai nina Jesus man diberu e? "Dosandu enggo ialemi." Isina kal, adi labo Tuhan, ndigan kal pe pagi la ngasup ngalemi dosa. Kuulangi, adi labo Tuhan Ia, ndigan pe pagi la ngasup ngalemi dosa. Artina ndai enggo ikataken, kai si ikataken Johanes Peridiken, maka Jesus e me kap Anak Biri-biri Dibata si ngangkut dosa doni enda, enggo icidahken Jesus alu kata-katana, alu tindakenna, nandangi diberu si iminaki Jesus, bage pe dilaki si pangpangen e, "Dosandu enggo ialemi." Hebat. Bahkan asum Tomas kenca Jesus keke i bas si mate nari. Tomas kebetulan tiap wari Minggu, mungkin tah sibuk kidaram-kidaram Jesus si enggo keke nina ajar-ajar ndai, la ras ajar-ajar pulung. Cem usur Jesus cidahken diri man teman-teman Tomas. Ngerana teman-teman Tomas, tapi ajar-ajar si deban man Tomas, "Kami enggo jumpa ras Ia." Kai nina Tomas? "Ndigan pe pagi aku la tek adi langa kin kutamaken pagi jari-jaringku e ku bas bekas tombak ras bekas paku i bas tanna ndai." Minggu berikutna asum je Tomas, reh Jesus, mejuah-juah. Langsung kal ituju Jesus Tomas, "O Tomas, ula la tek, mari tamaken tanndu dage ku bekas lembing bas beltekku ndai, ras bekas paku bas tanku ndai." Kai kap jawab si Tomas? "O Tuhanku, o Dibatangku." Johanes 20 ayat 28. Tomas sendiri enggo ngaku, kuga situhuna kehebaten kuasa ndai. Yesus Tuhan, Yesus Dibatana. Lebih kasangken si e. I bas Matius 28. Kuakap enggo jelas sekali katakenna, ya. Ayat 18, 19. Asum Jesus nandangi nangkih ku surga, ideherina ajar-ajarna, ibabana ia ku Deleng Seton. Kai nina Jesus ngerana man ajar-ajarna? "Kerina kuasa i surga ras i doni enggo ibereken man bangku." Em kira-kira intina. Em intina. Adi enggo ibereken Dibata kapndu kerina kuasa i surga ras i doni man bana, kai dage genduari ia? Tuhan. E maka genduari perlu sicermati tema enda ndai. I ja tema enda ndai ngerana man banta, gelah harusna min kita kalak Kristen e ngasup pehaga Kristus selaku Tuhan. Enggo jelas bahwa Kristus e Tuhan, ya. Em Juru Selamatta ndai. Persoalenna, Kuga kita pehaga Kristus e? E kap je. Penafsir lit ngatakenca Kristus ningen e, itu adalah pekerjaan. Pekerjaannya adalah penyelamat. Yesus e adalah nama pribadi. Pekerjaannya adalah Kristus yang menyelamatkan, yang diurapi. Em situhuna. Dage, uga kita situhuna pehagaken penyelamatenna e? Kasarna kal turang senina, ula kal kita anggap remeh. Ula kal la siergaken i bas kegeluhenta. Dendum la kal genduari kalak Kristen e ndai pe me kukataken. Melukah-melukah saja kal akapna mpersoken Jesus e. Ula kal ndigan pe. Ya, ula ndigan kal pe kam mpersoken Jesus e. Ula pagi mela kam ertoto, adi kin bah pusuh ndai enggo ertoto, lit i je bas pajakna siah kam man. Mela kam ertoto, apa memang? Mela ita bage. Kuulihi. Mungkin tah labo salah. Tapi adi aku ngatakenca, i bas pusuhndu e ngatakenca kam kalak Kristen, kam anak Tuhan. La kap muat gedangna kal pertotonna. Tapi idah kita mehamat i bas ngaloken pemere e. Salah kal kin nge ndia? Sikap kita bage, cirem ayonta e tungkup kita. Tuhan, pasu-pasu kal panganku enda guna gegeh kesehatan man bangku. Amin. Salah kin nge ndia? Kuakap ise kal pe labo nembeh. Ise pe la nembeh. Sebab engkai? Kentisik sini i bas Matius 10 ayat 32 bage pe 33, ya. Gelah ola kari kita bagi katangku ndai, melukah-melukah saja siakap kita erkiniteken nandangi Tuhan e. Kogeken ya, Matius 10 ayat 32, 33. Kot katana nina bagenda. Ise ngaku i lebe-lebe manusia maka ia ajar-ajarKu, nina Jesus. Ia pe pagi Kuakui i lebe-lebe BapangKu si i Surga. Tapi ise si merso i lebe-lebe manusia maka ia ajar-ajarKu, nina Jesus, ia pe pagi Kupersoken i lebe-lebe BapangKu i Surga. La padah kuturiken terauh. Kam sendirilah ngertikenca ayat enda. E maka, arah si enda me kepeken, kita selaku kalak si enggo nggejapken, kita selaku kalak si enggo ngakuken Jesus e sebagai Juru Selamatku, ateta i bas babahta e, jaga kal kepribadianndu. Jaga kal harga dirindu. Jaga kal kinitekenndu e. Gelah ola menggo kita. La diateta pe kapndu kata Dibata. Lanai diateta pe ersembah man Tuhan. Lanai diateta pe ertoto. Lanai pusuhta e pe rende muji Tuhan. Ku gereja pe enggo siakap e sia-sia, ku perpulungen jabu-jabu pe enggo kap mberatsa, kegiatan-kegiatan gereja pe enggo siakap si lang-lang. Kerinana situhuna labo ngambarken kita pehagaken ntah pe pemuliaken Kristus e, la. Tapi sebalikna, meriah ukurta ersembah man Tuhan. Meriah ukurta ertoto nandangi Ia. Pusuh peratenta e pe rende muji Tuhan. Ku gereja e pe kam ia ersuruh ukurta kasarna kal kam. Lengkap kerina alat-alatta bage. La kam lit deba jelma dekam kai pe HP. Adi aku ngataken kata, labo salah ndai, labo salah. Tapi alangkah tunggungna dikune kam dukantik Pustaka Si Badia buku ende-ende lengkapi kerina rumah nari ras persembahan e. Berkat kita rumah nari ertoto, reh bah gereja pe da kam. Ya, sibuatlah posisinta si ula ngganggu kalak si deban gelah banci kita pe tenang i bas arti pemuliaken Tuhan. I, kuakap da kam terus terang, bagem gambaren kalak si tutus. Em situhuna salah sada kita pehagaken Tuhan e. Lebih-lebih teridah ka i bas lagu langkahta. Japa pe kita erdahin, japa pe kita tading, japa pe kita ringan, kebujuren e pagi teridah. Ersenina, erturang, sebalengen, Mungkin sicimbangen kam si metua, kerinana teridah gambaren kinibujuren, kiniulin. Em si tuhuna antara lain kita pehagaken Kristus selaku Tuhan. E maka, ise kita la pehagaken Kristus e selaku Tuhan? Mungkin banci penjabaren i bas Matius 10 ayat 32 ndai. Awas, banci jadi di kam, kita ka pe la ndat kehagan pagi i bas Kerajaan Surga. La ndat kehagan. Tentu di la ndat kehagan kita la kam, la diate Tuhan e kita bage la, ih, enggo seh kal mekuahna ate ya. Seh kal sedihna ya. Dage bagem i bas berngi si sendah, si coba. Gelah bas kerina dampar kegeluhenta, teh kalak e min kam kalak si tutus nandangi Kristus. La perlu mela, la perlu mela, la perlu mbiar. Adi ban bujurna nge kam makana ipandangi kalak, ban bujurna nge kam maka iaduken kalak. Ya, bujur Tuhan. Bujur Tuhan. Kuakap enggo si idah ari piga-piga anak-anak Tuhan si erdahin i bas pemerintahan enda. Ja kenca iidah je kejujurenna, tehndu ka dari penjara toh bisa menjadi orang yang sangat dihormati. Itulah Tuhan. Em pekerjaan Tuhan. Si Jusup pe nai dari orang penjara, karena dia betul-betul melakukan kejujuran, takut akan Tuhan, diangkat menjadi orang nomor dua i Mesir. Ise banci? Tuhan sendiri. E maka kuulihi kam si kueteh man Tuhan Yesus, si enggo ngaloken perkuah ate Tuhan Yesus, dalan keselamaten e, marilah pehagalah Ia. Tina isina kal tehndu kin, ja pe kam, enda kalak si tek man Tuhan Yesus ka pe ari. Bicara pe nungkun kalak enda kam adi nande i bas bahanta ndai, ersikaplah kam guna njabap penungkunen kerna pengarapenndu nandangi Tuhan. Enggo lit jabapna kam, engkai maka kam tek man Tuhan? Mis lah jabap. Aku tek man Tuhan, erkite-kiteken sada ngenca dalan keterkelinen e, Jesus Kristus. Buktina nen. Perbahan Rasul 4 ayat 12, mari min oge. Johanes 14 ayat 6, mari min oge. Em si tuhuna jabapen. Asal enggo bereken kam jabapen si bage rupana, la lit istilah nina-nina kalak ka, nina pandita, nina pertua lang, tapi Dibata ngatakenca man bangku. Tentu e erbahanca kita megegeh, e erbahanca kita, ya, katakenlah hakiki i bas kinitekenta, hebat pertedista i bas kiniteken e, la biasana melukah terombang-ambing, ntah pe la melukah kinitekenta ndabuh. Amin. Mari ertoto kita. Erkiteken la lit diskusi, mari sekaligus kari sitotoken kerna persembahenta. Toto kita. O Dibata, o Jahwe, Bapa kami si ni Surga, bujur isehken kami man bandu i bas lias perkuah atendu. KataNdu enggo ibegiken kami, Tuhan. Kepeken nandangi kalak Kristen, anak-anak Tuhan, tuhu bahwa keterkelinen e betul-betul hak milik anak-anak Tuhan. Sebab kami enda me kepeken bangsa pilihenNdu. E maka atendu gelah mampu kami ncidahken biak-biak anak-anak Tuhan, biak-biak bangsa pilihen e, nggeluh i bas kebujuren, nggeluh i bas mehuli, ngusih biak-biak Kristus i bas kegeluhen kami. Lebih-lebih, nggit pehagaken Kristus sebagai Tuhan. Bapa si Badia, suanken kata enda, gelah la sia-sia, o Tuhan, melainken erbuah, seh maka teridah i bas kegeluhen kami cerminen kepribadian Kristus e, terang Kristus e teridah i bas perbahanen kami sekalak-sekalak. O Bapa, Kam ka pe si masu-masu kerina kami kalak si enggo tek man bandu, gelah i ja pe kami nggeluh, mampu mereken suasana si mehuli, erkite-kiteken keteladanen-keteladanen si enggo leben icidahkenndu man kami. Ola kal sempat kami mombak erkite-kiteken arus doni enda, Tuhan. Tapi kami tetap tegar, sebab Tuhan ras kami, Kesah Si Badiandu si njagai kami. Jenari Bapa, kerina kami ngawan i tengah-tengah GBKP. Pasu-pasu Kam, gelah la kal tercurna gelar Kristus e i bas lagu langkah kami. Lebih-lebih Bapa, kerina kami anak-anakNdu. Tuhan tetap masu-masusa, ras Tuhan tetap petunggungsa. Erdahilah Kesah Si Badiandu i bas kami sada persada, sekaligus menyadarken kami, gelah teridah tuhu-tuhu kami enggo nggeluh i bas geluh si mbaru. Sabap tek kami Bapa enda me salah sada tanda kepiken kami enggo tek man Tuhan. Jenari bereken Kam kesehaten man kami kerinana. Jagai kal kami, Tuhan. Tah mau lit anakNdu si kurang sehatna. Ise pe ia, i ja pe ia, Tuhan, Kam kal njamahsa ia alu keleng ateNdu. Adi tambar si ipakeken e pasu-pasuNdu, Tuhan, sehat ia, lebih kasangken si e. Megegeh kinitekenna, sebab tek kami, gegeh kiniteken e mampu kepeken naluken gegeh penakit si lit i bas kami, sebab gegehNdu e me kap si tuhu-tuhuna, si paling erkuasa. Kai pe si nisuraken anakNdu, Tuhan, pasu-pasu Kam, gelah si mehuli akapNdu e sehken Kam meriah atena. Lebih-lebih Bapa, Kamlah erbahanca, gelah kai si lit si nisuraken kami ku lebe, sentudulah bagi si ngena ateNdu. Ijaga kawaliNdu kerina kami, baik anak kami, keluarga kami, si ndauh si ndeher, gelah tetap mejuah-juah i bas teruh keleng ateNdu. Lebih-lebih, pedauh kal i bas kami nari, Tuhan, virus corona si ibiari kami. Bicara la pe pelawes, bungkus kami alu kuasaNdu, gelah la pang virus e ngkenai kami, bebas kami, megegeh kami erkite-kiteken kuasa Tuhan, ras talu ibahan kuasa Tuhan kerina pinakit virus si atena ngkenai kami. O Bapa, meriah pe ukur kami, enggo ka persembahken kami persembahen kami man baNdu, aloken, pasu-pasu, petunggungken, maka reh gegehna gerejaNdu ku bas wari-wari si reh enda pe i bas ndahiken dahin pelayanen tah pe diakonia. Jenari icukupkenNdu kai kebutuhen kami, bage pe bahanlah si tading i bas kami pe, beluh kami pergunaken jadwal nari guna kebutuhen kami nggeluh ras pemuliaken gelarNdu tole. O Bapa, Tuhan kalah si njaga ngkawali kami mentasi wari-wari kami, lebe-lebe i bas berngi enda, Tuhan nampati kami. Babo si e, ula taktaki dosa kami, Tuhan, tapi ampuni, gelah datken kami tetap pasu-pasuNdu e. Terpuji Kam, Bapa, aloken Kam persembahen kami, aloken Kam doa syafaat kami, sebab reh kami nehkenca man baNdu, i bas gelar Tuhan kami Jesus Kristus, Juru Selamat kami manusia. Amin.